Lama jora o sab call khai tongkha de. Hello, sadi. O, tabuk mai mui songpai drop ta. O, nwng le tabuk do mai mui song drop? Aswk sal jui do, hwnkhe bojolo mai chanai ba. 9ta o, ba nwng aswk tibur kol mai chao hai do. Ang le mai le chakha. Ko 7ta somoi o ta ko. O, nwng le tamo khai tong ba? O, ang le bike kai tongo. Ao, oko tabuk kisa dolo bai berai gram ta. Bike kwtal se hwnkhe ba na, KTM ta ani bike. Nwng le ang dala rok sakna. KTM bike hwnwi 2024 ni kok man hai da. Khwnani KTM bike bai town ma berai simani si do, jekha bo ma phainai se. Town no berai lainai no, ta wana di do. Jekha bo phainai se ang bo. Kwtal ba berai lainai cha. Ao do do, ta wana di. Phainai jekha bo. Hoi bai, khwnatale. Tamo sadi? Masa sana bai ang kok sama te ekdom gwnang ma. O bai, boni bai bita buini hai song ya dam ma si. Tama bai ba boni? KTM. Ha? KTM. Oh. Bahai ma tongkha, thik khe sajak khna bwle ang bai bwrwi rok. Ani tongmung no siya gota, ele ang rubber bwtwi si ma thumnai gota bo. Ang se KTM chalai tongwi sajak ang bai. Rubber bwtwi bo tini bang phiya ta, omo phalwi si bike si ma paigrani bwle ang dara sapano ma paigrani bike hai si. Tabo nogo si ma thangrani jese jena.